Hello, magar. How get an ordinary paper the main deep page jump separate, deep page on a process at 3 page ma, limited organ of content latter, pilusi and face of page and papi pinavan, a pet and a poor piercing below the ordinary dividema, step and stretch and a lobby and a piercing dog, pilusi below a mamu lomi to a page ma and papi pitale, being a and papi a papi pian below lomale. Efilo seni teja below pumale, every etela alo and step and step lobby and a simply with a hocket and a celebrity tolerable. English not team a deep patient follow blotchless rose at a saddle man. Generally, my team was a dear patient followers and don't attack a sheet to them a young corner follower to Kubana, string address a candy that follower to Kup Body, how get you dip down lame? Dip down like you know the fish quality sheet, dilution on the Chinese Tomoviano. Generally, my team was a fish on a burner to a patient registered being and public funeral to a patient registered being and publish public funeral and the capital and pillage in the and public below a mammy lobby and public pillars or selection of the bidim and allo provide lobby and of Pepidom, no? Not good at the empire people do that John to Yaba today. If you are more on with the pace and yan pace and a demorous with a yan pace and alone yet and talk to them a young go suya lomarena, who get deeper than all alone pigeon yabare, a dozen only might set all and a dollar to know. We do then look of your head to the modi blue champion and as well as Tarajan, Terry Mamma Pepero. The fish machine amari with an autobit and a peppermona video and she does video and a shortcut little bit and a utopia, hook a little dome, kid studio and out the Chinese dogame, print up the share to the mock, print up the utopia, to know linear lives on to know the almanac syndrome, pilosi, the more the Chinese, Dali, to the Chinese being policy issue the Salame, and on the machine on the Facebook team and to a chapter, okay, on the machine with the more issue, Peter Morris issue with the limited origin of content, the limited origin of content issue of Bajan Lares. Video download of Pepper 99% marginal patient was a limited origin of content and a limited origin of content below patient so the video alone of Pepper. Okay, alone analysis in a iPhone cover walls so that patient and by the share content that was an origin our repurpose reuse content one to pure channel saying the patient share admin at 2 patient share content a chat group in machine loaded to a profile machine loaded a chat WhatsApp group machine loaded at limited origin of content lab not good enough and origin as well Lule Nalimo go by video movement go by image movement a chat was an edit movement in era and original pit of again edit lobby in Obama the limited origin of content Malawana. Not who point listening. Go back content period and a quote immediate content or not go dot in machine era reuse content period to the era legend or low lumia. Go back content period, but I'm not counting original period. Eddie also will not dot in machine copyright here, no? It was a limited origin of contents villa bare. Not go up Chimian below the Nanga in a better wit in Alabama, the simple pipe sign in Alabama, take hay pine and nobilation the Yoshi Mina Midi the Nanga. Mina midimi pong you beat in machine net were limited origin of content now and enemy ostra you don't know me about okay to not sell a bit all around in the fish amount to get shimshi sura station let to each other utopia meta limited origin of content the capella la tamamo the fish quality any hour the two amai the long the pilam pilasura and television let to each other utopia education on the madame content library on the Chinese government on the machine English machine the fish admin grammar the patamatina pompiban publish one to quarantine one period not who let to quarantine upon a paper time to quarantine the fish admin quarantine a chat group down to a program sharing load at a more limited origin of content no the other patama limited origin of content not who to know touch that to a mari one and she did not tweet her she did one. Damage and video download my YouTube man piano and video to bone pull up YouTube Yamona below my shields rosa. The patient on a to me a video you beam them or go back contaminating half. Then have your go content in a poly and polypillars to know a fish I have aided and alone to know okay to know the machine go back video period I met. But I'm not a hot in it, do the hot in it, daddy at the hot in it, the fish at me as Saturday don't hot in it to the more physical fish and public game, but I'm not a hot in house. Original pit, any video will not hot what in a machine or team that video not hot what in a machine. The use connect period to the more to a copyright here, no? It to the more to your fish at the car and public pit of not hot enough what you in the album, the video don't see the fish at me the upper the video to cool tell don't hot in it, video seeing the almalet. Lake hot in a one agent Kanakana the
တင်ပြီးတဲ့ video တစ်ခုပဲထက်ခါတလဲတင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူရဲ့ page empower ဖြစ်သွားခဲ့ပါတယ်သူကနောက်တစ်ခါကျွန်တော်ပြောပါသေးတယ်သူလွန်ခဲ့တဲ့တစ်လလောက်တင်တဲ့ဥစ္စာနည်းနည်းဟောင်းသွားပြီဆိုရင်သူကပြန်နောက်တစ်ခါသူရဲ့ page မှာ sharing လုပ်တယ်လို့သူကကျွန်တော်ပြောပါအဲ့လိုမျိုး sharing လုပ်လို့မရပါဘူး page မှာရှိတဲ့ admin ကိုယ်တိုင်ကသူရဲ့ content သူတင်တဲ့ video ကိုကိုယ်နဲ့ဖွင့်ကြည့်လို့မရဘူးကိုယ်နဲ့ share လုပ်လို့မရဘူးကိုယ်နဲ့ like လုပ်လို့မရဘူးအဲ့လိုမျိုးလုပ်ချင်အဖြစ်လဲဒီ Facebook page ကိုဒီ boost လုပ်တဲ့အနေနဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ချင်အဖြစ်လဲ Facebook page က limited of content ဖြစ်တဲ့ထက်ကတည်းကလုပ်လို့ရှိရင် empower ဖြစ်သွားမှာအဲ့ဒီကြောင့်မို့အဲ့ဒီအမားတွေမလုပ်ပြီးဖို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးသွားလိုက်အောင်သူ page မှာတကယ်ပဲသူကိုယ်နဲ့ like လုပ်ထားလားမလုပ်ထားလားဆိုတော့ကျွန်တော်တစ်ချက် check လုပ်ပြီးမှပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာဘယ်လိုဖြည့်ရှင်းရမလဲဆိုတော့ဥစ္စာကိုကျွန်တော်ပြောပြပြသွားအောင်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်သူ့ရဲ့ page ကိုကျွန်တော်တစ်ချက်တော့မယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာသူ့ရဲ့ page ကိုရောက်လာမယ်သူ့ရဲ့ page ကိုကျွန်တော်တစ်ချက်အောင်းနေဆွဲတော့ကြည့်မယ်အောက်ဆွဲတော့ကြည့်မယ်ဒီမှာသူ့ရဲ့ page ကိုသူကိုယ်တိုင် like လုပ်ထားပါတယ်ဒီမျိုး like လုပ်လို့မရဒီမျိုး like လုပ်ထားရင် unlike ပြန်မလုပ်တော့ပါတကယ်လို့ကိုယ်နဲ့ comment လုပ်ထားလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ comment တော့ဖြတ်ပါ comment ဆိုတော့သူများလာပြီး comment မှန်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီ comment အောက်မှာ reply ရှိအဲ့ဒီ reply နဲ့မှာကျွန်တော် comment ရေးပြီးသွားရပါတယ်ဒီတိုင်းကျွန်တော် plain ကျွန်တော် comment မှာကျွန်တော်အရင်တော့ပြီးရေးလို့မရပါဘူးကျွန်တော်ကိုယ်တိုင် sharing လုပ်လို့မရဘူးအဲ့ sharing ထက်ကတည်းကလုပ်လို့ရှိရင်လည်းမရပါဘူးကျွန်တော် video တိုင်းလို့မှကျွန်တော်ပြောပါတယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်လို့ရှိရင်တော့ empower ဖြစ်ဖို့နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဒီဥစ္စာကျွန်တော်ဘယ်လိုမျိုးဖြစ်ပြင်သွားရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကြည့်မှာဆိုမှာနော်ဒီ Facebook page ရဲ့အခု update အစ်မှာဘယ်လိုလာထားလဲဆိုရင်ဒီ empower ဖြစ်လို့ရှိရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဘယ်လိုမျိုး provide လုပ်သွားမယ်ဘယ်လိုမျိုး affiliate လုပ်သွားမယ်ဘယ်လိုမျိုးဖြစ်ပြင်သွားရမလဲဆိုတော့ဥစ္စာသူရဲ့ဒီမှာ policy update အစ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူရဲ့ policy ကျွန်တော်တစ်ချက်နှိပ်သွားမှာမယ်ကျွန်တော်ဒီမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ page မှာဘယ်လိုကျွန်တော်ဖြစ်ပြင်သွားရမလဲဆိုဒီမှာပထမအဆုံးကျွန်တော်ဒီ page မှာရှိတဲ့ဒီ page မှာရှိတဲ့ content အားလုံးကျွန်တော်ဒီမှာ delete လုပ်ပြီးသွားရပါမယ်သူကဘာလို့ဆိုဒီအရင်တော့ကျွန်တော်ဒီ copyright ထိတဲ့ဥစ္စာလောက်ပဲကျွန်တော် delete လုပ်ဖို့လို့ပေါ့နော်အခုကကျွန်တော်ဒီမှာဘယ်လိုလာတာလဲဆိုရင်အရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာဖတ်တော့လို့ရပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ page မှာရှိတဲ့ content အားလုံးကိုကျွန်တော်ဖြတ်ပြရမယ် policy အစ်ကအရင်ဆိုပါတယ်ဗျ page မှာရှိတဲ့ content တွေ copyright content ရှိသေး copyright content ဖြစ်သေး copyright မဖြစ်တဲ့ content ဖြစ်စေအားလုံးကျွန်တော်ဖြတ်သွားရမယ်အားလုံးဖြတ်ပြီးမှတိုင်းကျွန်တော်ဒီကနေ affiliate ဆိုတဲ့ဥစ္စာ affiliateပို့ရပါတယ်အိမ်တော့ကျွန်တော်တခြားနေရာနဲ့ affiliate ပို့လို့ရပါတယ်တခြားနေရာအခု affiliate ပို့လို့ရှိရင်မထိရောက်ပါဘူးအဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီကနေ Facebook page affiliate form ဆိုတော့ဒါလေးကျွန်တော်တစ်ချက်နှိပ်ပြီးသွားရပါမယ်ခင်ဗျာဒါလေးကျွန်တော်တစ်ချက်နှိပ်ပြီးသွားပြမယ် affiliate ဘယ်လိုလုပ်ရလဲဆိုတဲ့နေရာလေးကိုကျွန်တော်ရေးသွားပြမယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဒီ form လေးကိုရောက်လာမယ်ဒီ form လေးကိုရောက်လာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အိမ်တော့ကျွန်တော် page မှာရှိတဲ့အမားတွေကျွန်တော် page မှာရှိတဲ့ content အားလုံး delete လုပ်မယ်အားလုံး delete လုပ်ပြီး page မှာအားလုံးရှင်းသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော် affiliate ပို့မယ်နော်ကျွန်တော်ဒီ policy အစ်မှာအားလုံးရှင်းသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီကတစ်ချက်ရွေးမယ်ဒါလေးကျွန်တော်တစ်ချက်နှိပ်မယ်တစ်ချက်နှိပ်ပြီးကျွန်တော်ဒီနေရာ page ဆိုတဲ့ဆိုကျွန်တော်တစ်ချက်ရွေးမယ်ဗျ page ရွေးပြီးကျွန်တော်ဒီနေရာမှာတောင်းပန်စာလေးရေးပြီးထည့်မယ်အဲ့တောင်းပန်စာကိုဘယ်လိုရေးပြီးထည့်ရမလဲဆိုတော့ဥစ္စာကျွန်တော်ရေးထားပြီးသားရှိပါတယ်အဲ့ဒီဥစ္စာကို copy ယူပြီးထည့်လို့ရပါနော်တကယ်နဲ့လိုအပ်လို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်စီတောင်းလို့ရတယ်ကျွန်တော်ပေးပါမယ်ဒီဥစ္စာကျွန်တော်ဒီမှာရှိပါနော်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုဒီ page ရဲ့ name အပါပါနော် page name အပါကျွန်တော်ဒီပုံစံနဲ့တောင်းပန်စာလေးပေါ့နော်ကျွန်တော်ခေတ်တဲ့အစ်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဘယ်လိုကြောင့်အမားဖြစ်သွားခဲ့ကျွန်တော်အမားကိုကျွန်တော်ပြန် accept လုပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ရေးပြီးမှကျွန်တော်ဒါလေးတစ်ချက် copy ကူးမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာ paste လုပ်မှာပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်အားလုံး paste လုပ်လိုက်အားလုံး paste လုပ်ပြီးဆိုကျွန်တော်ဒီကနေ send ဆိုတဲ့ message ပို့လိုက်အားလုံး confirm ဖြစ်သွားပြီပြီးလို့ရှိရင်သူကဘယ်နည်းလောက်မှပြန်မှဒီ page အကြောင်းပြန်လာမယ်ဘယ်လိုကောင်းလာမလဲဆိုတော့ဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်ဒီမှာဖတ်တော်လို့ရပါတော့ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာရှိလို့ကျွန်တော်ဒီမှာတစ်ချက်တော့ကြည့်လို့ရတာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆို check your page after 72 hour ပေါ့နော်92နိုင်အကြာမှာကျွန်တော် check လုပ်တော့လို့ရပါတယ်92နိုင်အကြာမှာကျွန်တော် page အကြောင်းပြန်လာမှာနော်ဒီ page app မှာ page ဖြစ်တဲ့ဥစ္စာ publish လုပ်ပေးတာမလုပ်ပေးတာဆိုတော့ဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးအကြောင်းပြန်လာမယ်တခါဒီကြလို့ရှိရင်အခုချိန်ကာလမှာဆိုဒီငပင်းကာလအချိန်ကြာမှုအတွက်နည်းနည်းကြာရင်ကြာနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဒီနေ့ဒီ event ဒီလောက်ပါအားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်